Lightness halkisa sakha Tima YouTube channel ni bukhaktui kaisa kok awai khlaijangmani Simna Tipramotho Block Committee ni President te Vice President Rangsau ni kok banglai manotui abono tino sre khlaisaka a phone recording go kok sanai Sopon Deborma Black Hambai sini media rokno tini ang media o mak hemen ke obono kaisa je thanayo kaisa ani audio viral muni a audio abo tuimasen news tui kaisa viral lukang heba ang o audio khaimani ang kisitiar mistake khaikya bahai ke abo tuima media abo thangka semiya kene jeo jagao nukmani kisa edit bo khaijak tongo je sini block president sini Sir Rajkumar Sir Nirmal sini vice president sini Sir Nirmal inko Amit Sir Rajkumar je abno tei ang kisitia kok bukhuk ni kisitia ongkhor thangmani kintu abo sung salai pailai joto kisese sung khilong holaikya kisitia mistake ngi ang bo sika bobe borbe khamjak lai se kabak lai sung sini political je khilo ibramo thani je khilo sung ongkhor samukla lai mani kintu aboni কয়েকদিন পরে হেঙ্গাই নুখা আং তুইমা চ্যানেল নিউজ তৈ আর ভাইরাল লগাবো আসলে আনি ইমেজ নষ্ট খাইयै বরক বাহাইকে ত্রিপুরামো থানো নষ্ট খাইমান আবন বাগৈ বিজেপি রাপতিকে নাই বরক ভাইরাল খাইকা ফিয়াবা যে আ জাগাবো আং যে কক সামানি তে পিসিনি যে রাং 20,000 প্লাঙ্গো হনে যে সামানি গাং কিসিতি আরো বুজি থানি কিসিতি ভুল খাইকা abul kita mukha abo 20,000 rang lamani abo sudu tibramo thana simi rohaya abo tinta party tongo bornok tala khani khanao gamani ya golona ang saimani borok bai asuk lai kok salai abo jot to sarai ingkhamikya abo ni bagai hasteni jot to rangsani tahukte buksokno ang kobogo sini block chairman song arang rong samani kerei kami hingga anga dino lumbui kaisa sini patin kaisa meeting tongo khaimaliya ebon anga borok apti hai collection khaimani abo to sung patin tisi kisa sung sole bugma khaike borok gamantei ang saimenge akok sadating mase abo ga abo bai kuno hamyang na kerei kuno sayang na kerei takte bukok chong kuno wana jang na kerei ang dong thani kobogo ja mistake mani ani bul khaike kisa ang sasugi maya bui sumaya sanino kisitia kor sadak tingka aboni bagai sini dara song sini Omid bai song dai Nirmal bai song abo haibor rang samani kerei abo angkok satani kisa ani mistake ungkha aboni bagai joto tiprani takokte buksana ang nakar sano tei tawana di sini simna kahamna tong taksik pojonto जों दाबोबो महाराजानो तै नाहारै सिनि जातिताय तो खानत मोथांनाय बागै जों गोसोखांगोनो जों आगजाब जों गोबां बुटबायनो जों हर फासनाय जों वानसुगो आबनि बागै कोनो फानते वाना करै आनि किसितिया मिस्टेक जे बुकुक जे अंखमानि आबोबो नरं थानि नागार सानो ते बरं थानि मोना नागार सानका आं नागार सानबाय आखबायसे बारिया लकुमानि गासुनो हामबाय tei asute kok sanani ang musunglia tamen ke sini image rongno nosto khlaiयै borok sini pahar hamna nayo ebona a hapnani borok sutuk maya jora maya aboni bagino jongno aba haike borok viral khlaija hambaya sukni an mukhe Sopon Deborma ang koroksa block committee no member tong